NCA hta ta masat htu da ai amyu sha laknak lang Chyawm Tari ni a mali lang ngu na hkum ra hpawng hpe, March ta 29 ya shani kaw na, Htai mungdan Chiang Mai kaw bawng ban hpawng galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hkum ra hpawng hta tingnyang up hku nna, KNU ningbaw Bogyoke Saw Mu Tu Se Hpaw, RCSS ningbaw Bogyoke Yawt Sit hte NMSP ningbaw Nai Han Ta ni woi awn ai. Hkum ra hpawng hpaw mungga hpe gaw Bogyoke Saw Mu Tu Se Hpaw hte Bogyoke Yawt Sit yan shaga ai re. NCA Chyawm Tari ni a hkum ra hpawng hpaw lamang hta laksan saw shaga da ai maigan mungdan sumtang dak kasa salang ni, PPST salang ni shang lawm ai re hpe NCA EAO Facebook page hta ndau da ai. Ya galaw nga ai hkum ra zuphpawng hta NCA hta ta masat htu da ai amyu sha laknak lang rawt malang uhpung 10 sha n-ga, kaga amyu sha laknak lang rawt malang uhpung ni shang lawm wa na hte seng ai lawng lam ni, NCA EAO amyu sha laknak lang uhpung ni a ya aten na Myen mung a shuk shanut nga ai mung masa hta gara hku sa wa na ngu ai lawng lam ni hpe bawng ban sa wa na re majaw, ahkyak ai hkum ra hpawng re lam mung masa salang ni tsun maram nga ma ai re. NCA EAO hpung 10 nga ai hta, hpung manga rai nga ai RCSS, ALP, DKBA, KNU, KNLA, PNLO ni gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap hte March ta 28 ya shani hkrum bawng ban ai lam nga ai re. Hkum ra hpawng hpe man hkrum ladat hte video conferencing ladat lahkawng hku nna bawng ban sa wa na hte, hkum ra hpawng hpe April praw 2 ya shani du hkra bawng ban sa wa na re lam chye lu ai.